kha wanjwi rok dugan pato achuk khai sanai, borok wngkha thwng kwrwng, kok kwrwng borok. Ekta jinis bujlam na hinwi sanai bo, buji twtwi sanai hai se. Ekta jinis bujlam na, ei Tipraland ar Greater Tipraland er parthokkota ki? Chwng se ma bujok sinai borok nai te. Yang a wanjwi rok sao, chwng nokno pora phwrwng se nok sikito wngo. A wanjwi se ta khe buji te bo. Dada bujlam na, Tipraland ar Greater Tipraland er parthokkota kita hinwi. Tumar janar dorkar nai hinsa dai. Nwng sannai boya, tongnai boya, tumar janar dorkar nai hai. Phiyaba chini borok bisingo khe chwng a parthokkono ma bujinai. Tipraland bo kaham, kahamni saka tei kaham khe Greater Tipraland. Maharaj Pradyut Kishore kai sao, hayung gwnangwi je jagao phano chini Tiprarok tongma jagano khobwi se Tipraland mangnai. Mo khe Greater Tipraland. Krishnanagaro Tiprasarok tongo, bo khe tangwi Tipraland phatar thangnai. Nandannagaro chini Tiprarok tongo, bo khe tangwi Tipraland phatar thangnai. Durga Chaudhary tini ADC o klaiya, a Durga Chaudhary khe tangwi ADC ni khobjakya hinba bo Tipraland phatar thangnai. Mo somosto jagano khobwi je Tipraland wngmani abono nono Greater Tipraland. Kokhe Maharaj Pradyut Kishore bo bini a rajbari no Tipraland no khobnani muchungjago. Abono bo khobwi Tipraland khlainani muchung. Wanjwi rok bo buddhiman ble swngjago hai je, "Dada, eta to sob thik ache. Bharotborshor moddhe jekhane jekhane Tiprara ache, eta to apnara land paiben." Taka paiben o sogwi gai je. Ha? Kintu Bangladesho bole Tiprara ache koyek lokkho, tarare niye kemne korben? Kortam kere, seng da twilai Bangladesh bwkhak thanglai hai ta dokol khainani mano hai je. Kintu abo ya. Borokno ma sanai, Maharaj ni je concept, Maharaj sao, chini Bangladesh o tongo, Myanmar o phan tongma khna chwng siya hai je. Jatino chwng rutuklai se manya kho hai je. Bangladesh o ang khobor nahar naimani, Srimongolo tongnai rok bai, yango Khagrachari tongnai rok jugajug se kwrwi bongni hai. Tabuk se jugajug khailai rwchapmung ni bisingtwi, sahityo ni bisingtwi, rajniti ni bisingtwi to Bangladesh o chini borok rok rutuklai manya hai. Tam hwnkhe Khaleda Zia, tam hwnkhe Sheikh Hasina, tam hwnkhe khochai kolok korok Mohammad Abdullah, aro chini borok kok biki hai. Rutuklai manya hai te. Oro se chwng rutuklai mangraya. Bangladesh o a thuruk rok khochai kwlwilai Allah saka Allah hin tongma jaga rutuklai nai gai jat bai jat hai te onek kothin hai te. Tabuk mobile ni jugo borok bo rutuklaina chengkha hai te. Aro ang khwnamani chini borok rok jara Debbarma, Laitong kwbangma tong le bong aro bo Tipra sinai rok borok tabuk twrwk twrwk ekota boddo wngkha hai se. Borok bo chini ha bubagrano respect rio, rajani ha hinwi borok abono chongo hai se. Maharaja Pradyut Kishore omono naio, sara biswo o Bangladesh o phan wngkha, India o phan wngkha, Myanmar o phan wngkha, chini borok rok jekhane jekhane tongo, borokno jodi chubana nangkhai, chwng kaisa corpus fund khlainai, nangkhai chwng kendriyo sorkarno sanai, 2000 koti taka chini Greater Tipraland ni council wngnai, a council no 2000 koti taka chwngno ri ridi kendriyo sorkar, chwng bank o a rangno toninai. 100 ni jodi 6% phaikai, ang bisi hisab rok rwngya do, hisab rok bul sajak tongkai, kwrwng rok khoroksa swk bwsai dara haiya ko hwnwi phai sabai. 6% bank o jodi rang tonikai, 1000 koti ni khai Anthony bwswk phaino 60 koti taka. Bo kirijago hai se. Bulbal deng rwno. To 2000 koti ni khai 120 koti taka wngnai. Kendriyo sorkar jodi chwngno 2000 koti Greater Tipraland bagwi fund rwkhai, botsoro sud simi se chini 120 koti taka phainai. O je 120 koti taka no chwng tini Bangladesh o chini borok rok nok kwrwi wngma tongo. Aro bongni lama kwrwini biyalo klai tongo borok. Borokno thangwi a rang bai chwng chubanai, mo Greater Tipraland ni kaisa concept wngnai. Mo kokno se chwng sao. Kintu abono bujiyaino onek borok tak tamsa. Tipraland se manlaiya kho, Maharaja ro phai tei kaisa Greater Tipraland thepai riphaikha. Abo sida vote jirinani bagwi simi se. Ang sao takhukrok, takbo jara Maharaj no bujiya, Maharaj ni idea ni phataro swi swngtwi swngwi mayung khitungo da khikrokgo da swi swngkhai mayung ni kun nungya han sakamo. Jeswpa Maharaj ni birudde chiriklai tongde, Maharaj ni kichu ya, Maharaj proman khainai, chin borokno bahai khe thansa wngnai, bahai khe jati mwthangjaknai Maharaj proman khainai.